Kardom, neli men Pangbong Rongphar. Ne abangke Raj Rongphar. Kela tum arta ko-an lo? Ne 19 years old. Ne abangke 20. 20. Arnisi la Mukrang Bey ke-et. Lapen inut osopi atum alam ki pen, inut osopi penang an areng atum solo. Oh. So ko nangtum si hadak kedo adim an kejadun pusi pu. Oh, nelitum si ya jadunlo. Si kejadun longlok la anton pen. La alam abangke la ne a-phone along nang call he. Hala nang call. La komane hala long pu, hala famous lo mati Facebook along he. Oh. Ato la tong alombor pine pine he. Amat phone nang call lo, son son room ang jadun tha ya. Netum ta ketheng damji puson te room ta jadun hai he. Amat thang alam ta nangthan the, hadak le-et lo. Amat hadak si sarmar pen nangtum ajat kejui pu lahai si kebok ya. Emergency pu ya netum pen than ba, amat netum ta jirpi bon pu ya le he. Amat room pen paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pini ave la. Lam arju arju pen lang bon aphi king ke theng la thenglo ya lo la first areng keso Mirmili han ba. Phu keso la ta. Keso la ta. Lang hadak kip la latum he. Aphi ring ke pachehanglo, ajatlo. Anke la Mukrang abang nangthondun bom anke la aphi la phone pa-call chehang oi pudlo. Ma pen lo, ma pen. Long atum nangkehang pon ma nangtum? Long kali, long pen halatum son, connection do bon, connection do ajat bon. Long pen dengjir. Dengjir ke komat lo? Dengjir non ladak, non la. Kedo abang lo. Hala, ketheng. Oh, ketheng. Bisi lasi ketheng ke. Dengjir si ketheng. Oh. Ma hala arjilin atum aphan abangke nangtum non het ma pensi jui damlo pu ya le he. Phone si call thap pu ya lo amat. Kai ke la ik Mukrang han he. Ik pusi hanghang jo amat pini abangke Mukrang. Nalo do nang bang thap pu ya le he. Alam athan the ho. Amat komat Mukrang lo pu ya lo ke, hadak abangke Mukrang Bey ke-et he. Ma hala dak rok so atum do he, osomar atum he. Ma latum abangke Mukrang Bey ke-et ke sarmar lo ke pu ya. Amat ne phone chingki selo. Ma lo nang pu ya lo, ne Bey sangho Mukrang Bey ke-et ho. Pine kam do ma ma. Jo problem do chelo latum pu ya le he. Amat nang han ne thang alam ave pulo, ne ta mathalo sar Mukrang Bey ke-et ke mane lasonsi amonit ke pu ya lo he matha abang he. Aku ke sana. Ha. Sarmar ke kali lang bon. Risomar. Oh, dak abangke, Dengjir abangke konat asor lo? Dengjir abangke Birla. Birla along ba. Hala Birla. Ako abangke chinine lang, laso ju abangke. Pura exact ke chinine lang. Laso ju abangsi na. Ke chinine lang. Ko-an bak dolo la ketheng ke abang? Ketheng, Okorjang banghini, Sarpimar banghini, ke la pinso atum penang an bang throk. Ke abang. Anke la banghini vet, ketheng abang hala inut Sarpimar do Rongklarbong pu ko anke non inut ban abang longdam helo. Nangtum kachinidun ateng ke kopi apotsi ketheng pulo? Mane latum ta a-reason chini ante. First pen latum nanghang lo de nang call lo. Nangchetong tha ik son son itum latum aphan emergency pu ya. Anke latum ta jirpi si tinlo, amat anke thondunlo he. Dak hala room son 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 pulo amat ta along sodun la. Anke dak pen latum chingki chingkilo anke direct thengphitlo bon. Latum amek hini pen theklong un-e ya si ketheng ajat bon. Anke latum ta a-proof he, pi a-proof pensi netum aphan son son nangkethenglo pu a-proof he chepaklang thekthe. Ini a-proof chepaklang bo pulo he latum. Amat nangpaklangpo dambom ho, mate pung pinso pensi nangtum son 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 bo pu ya le he. Amat netum hala flyover adung hongkok lo anke sar so atum nangchedun hai de katlaplo. La theng-et ta, mane netum aphan ke ajat alam ta thanri pusi la. Nang chiniri ya. Anke puthot adap ta phone hang pidam lang, phone ta var pidak. Lang jok piplung, sim ta inglokpet pusi nangthan amat non pini abangke phone abang long pilok le he. Nangther nangther don selang ke. Oh, mo nangtum, ha? Arlo kedo alam ta do ajat lahai alam paling palik lo de he. Naho palik ri. Kali. Ho kala karbu abang. Nangkether abang hala danger. Ketheng nai abang lo lake. Ketheng nai abang, oh. Si nangtum nangkether. Oh. Anke chaku ta odong lang la. Oh. Achu ta kerotji pu mane abang chaku abang thidun jok le. Oh. Ko sisa ta odong, sisa ta inut Sarpimar thidun jok le. Oh, anke tovar along anta thengsop lang bon, pachingko akengkhu amek kado. Laso ketheng ahut room amalik atum thekdun longle. Room amalik atum theklongle. Theklongle. Ko-an apor along si ketheng dam? Oh. 11. 9, 10. Oh, 9, 10 lo. Ajo. Oh. Ajo. Adim ke kodak ne? La Hempi Hotel pen apar servicing do mati. La chetheng nunu lo hem ekta dui lo dinglen. Dinglon ya. Nangtum ketheng ahut pi pulo rapdun de ke? Mane nangtum ta laso kali. Ahok bon pu jalo netum ta he. Ahok si latum acheklem bon pu jalo netum ta rapdun detlo. Amat non ketheng ajat et pen ajat he. Amat latum abangke kachephere so dokok jalo. Amat netum ta dak pen e latum amek hini theklong pen le theng kali pu jalo. Latum abangke la Sarpimar kadingje ateng pote son son bon em. akorpo pen do, anke la akorpo piso abang pregnant be anke medical si do, anke lahai, anke penan abangke lahai atum pen ju phoi phai theklongdun pu ya. La Nangtum, asong. Nangtum kethekdun long pen non kamatha kosonlo, komatlo kechokche ke? Kechokche ke la ketheng chokche mane ketheng atum. Oh, ketheng atum than a-proof ave pensi ketheng. Latum he, salmar pen bata, salmar nangpaklang amtha bata paklang akthe mati latum. Angda pini aning keso pensi ketheng dam ma pu. Kechokche ketheng atumlo. Danger pu atumlo. Danger. Nangtum aphan nangjadun tha tangka nangpipo pu alam ta. Oh, tangka. Tangka abang nangpipe, tangka hang tang he, alam ta, alam ta nangpurphe. Tangka nangkipi pen kejadun kali. Oh, kali, tangka kali. Ta pipe arso ra dai dulu ke. Ajat ta pipe. Ako netum aphan ta ajirpi bon pu ya netum ta first he. Mal si thondun ajat lo. Phiri lahai alam dui pu ya netum chindelo he. First pen than the mati. First pen chini lapu thon, thana than dede he. La areng kesovek atum pen nangtum ke chechini. Oh, chechini, chechini, jirpi pu ya. Jirpi lo. Anke kesap nai ta latum aphan. La danger sap nai lo. Aina pen ta angnung anta hengdak ya lo. Akeng anta sap keng anta lo. Akeng anon tikok yok lo he kedam. Ne kesap dor ve ulang, pesalang ta ali long ra.